Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ala rasulihil karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sebelumnya saya ingin ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum shalihal a'mal minal 'aidin wal faizin wal maqbulin kullu 'amin wa antum bi khair. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal kebaikan kita dan mengampunkan dosa-dosa kita. Semoga Allah masukkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang kembali kepada fitrah kesuciannya, golongan hambanya yang berjaya dunia dan akhirat. Semoga Allah sentiasa melimpahkan keberkatan rahmatnya kepada kita setiap saat waktu yang kita lalui dalam kehidupan ini. Amin ya rabbal alamin. Hanya kerana pertolongan Allah jua, malam hari ini kita dapat bersua semula bagi menyambung usrah mingguan kita. Setelah kita berlibur panjang sempena menjalani ibadah Ramadan dan meraihkan Hari Raya Aidil Fitri, walaupun dalam Islam hanya sehari, apa yang kita harapkan dan kita pohonkan kepada Allah agar ibadah yang telah berjaya kita lakukan secara istiqamah sepanjang Ramadan, samping ibadah fardu yakni puasa di siang harinya, tapi juga banyak ibadah-ibadah sunnah yang kita lakukan di malam harinya, solat tarawih, solatul lail, ya solat-solat sunat, qiraatul Quran, dan budaya bersedekah. Agar semua itu kita usahakan terus agar kita mampu istiqamah dalam menjalaninya. Konsistensi beribadah selepas bulan Ramadan.
Ini mungkin tajuk ringan yang ingin saya sampaikan malam hari ini untuk kita kongsi bersama jamaah sekalian. Sebagai usrah mukadimah kali pertama selepas kita berhari raya. Konsistensi ibadah selepas bulan Ramadan. Sedia maklum, ramai orang yang mengira bahwa dengan berakhirnya bulan Ramadan, maka berakhir pula lah ibadah Ramadan. Ini salah. Dan orang yang seperti ini pasti rugi. Tidak sedikit yang rajin solat, yakni solat sunat khasnya pada bulan Ramadan, tetapi apabila Ramadan telah berakhir, ramai pula yang meninggalkan kebiasaan yang baik tersebut. Ini juga tak sepatutnya dilakukan oleh kita. Rugi. Tidak sedikit yang rajin solat malam pada bulan Ramadan, tetapi apabila Ramadan telah pergi, solat malam pun entah kemana. Seakan-akan solat malam atau qiyamul lail itu hanya pada bulan Ramadan. Ini juga pahaman yang salah. Ini akan merugikan kita. Ramai yang menghatamkan Al-Quran. Ada yang sekali hatam, ada yang 2 kali, ada yang baca seorang-seorang, ada yang rajin secara jama'i, tadarus. Malang sekali, bila Ramadan telah berlalu, ya Quran ditutup, disimpan, yang namanya khatam itu mana menutup, khatam itu menyimpan, dan tidak dibaca lagi. Seakan-akan Al-Quran hanya perlu dibaca pada bulan Ramadan. Sikap seperti ini tidak menguntungkan kita. Ramai yang berlomba-lomba bersedekah, menaja moreh, menaja berbuka, di surau, di masjid, di rumah anak yatim, berlomba-lomba bahkan menaja, berbuka di luar negeri, saudara Muslim yang kurang bernasib baik. Ya, kita tahu itu. Kita tahu berapa juta umat Islam telah mengeluarkan sedekah sunnahnya sempena bulan Ramadan lepas, berlomba-lomba bersedekah. Tapi bulan Ramadan telah berakhir, tidak lagi berada bulan Ramadan, 11 bulan pula. Sedekah seakan-akan tidak lagi menjadi keutamaan dalam hidup seorang mukmin. Ini adalah sikap yang tak sepatutnya ada pada diri kita sebagai Muslim. Ya, menghairankan sekali, menakjubkan sekali orang-orang yang seperti ini. Mudah-mudahan kita tidak termasuk mereka yang hanya mengenal Allah, yang hanya ingin mendekatkan diri kepada Allah pada bulan Ramadan. Menjalankan suruhannya di bulan Ramadan, meninggalkan larangannya di bulan Ramadan. Begitu bersungguh-sungguh. Rasa rugi bila tidak melakukan suruhannya, walaupun sunat. Merasa sangat rugi bila melanggar larangannya, walaupun ia hanya makruh.
Tapi kenapa ini kadang tidak berlaku selepas Ramadan, 11 bulan selepasnya? Inilah yang orang alim kata, setengah ulama kita kata, sebagai bi'sal qaum, wal'iyadzubillah. Bukan Allah kata ya, bukan Nabi kata. Tapi orang ulama kata sebagai bi'sal qaum. Seburuk-buruk kaum. Seburuk-buruk golongan manusia. Siapa seburuk-buruk golongan manusia itu? Bi'sal qaumu la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Seburuk-buruk manusia kaum yakni kaum yang tidak kenal Allah kecuali pada bulan Ramadan. Tidak rajin melakukan amal ibadah kecuali Ramadan. Tidak mau bersedekah, belum mencari keberkahan bersedekah kecuali pada Ramadan. Jadi kenal Allah, dekat dengan Allah, nampak kepribadiannya seakan-akan hamba Allah yang patuh, yang taat, hanya pada bulan Ramadan. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, hinggalah di Syaban. Macam orang tak kenal Allah. Macam ia bukan lagi hamba Allah. Penampilannya sungguh berbeza sepanjang Ramadan dengan 11 bulan selepasnya. Ulama kata ini dinamakan bi'sal qaum. Seburuk-buruk kaum. Waliyadzubillah. Kita tidak mau termasuk orang yang seperti ini. Justru itulah ya mas sekalian, saya ingatkan diri saya sendiri. Sungguh pun bulan yang amat diberkati, bulan yang sangat mulia, bulan Al-Quran, bulan di mana salah satu malamnya mempunyai nilai yang luar biasa, lebih baik dari 1000 bulan. Walaupun ia telah pergi, meninggalkan kita, kita tidak lagi berada bulan yang sangat istimewa tersebut, tidak bermakna kita mengurangi semangat kita untuk beribadah. Tidak bermakna kita tidak lagi rajin solat sunat seperti Ramadan lepas. Tidak bermakna kita boleh sekarang ini, ya tak payahlah baca Al-Quran tadarus bukan Ramadan. Sudah tadarus saja, identik Ramadan. Tadarus itu sepanjang masa. Ini yang kita mau. Ini yang saya kata tadi, konsistensi ibadah. Dalam bahasa Arab namanya istiqomah. Jadi tajuk malam hari ini kalau boleh diringkaskan untuk memudahkan kita mengerti, yakni al-istiqomah. Konsisten dalam melakukan kebaikan. Benda yang dah biasa kita, dah 1 bulan itu saya fikir sudah sangat biasa. Contoh, kalaulah sembahyang Ramadan lepas, katalah tiap malam kita tarawih, tiba-tiba kita di tarawih, pasti merasa Allah kehilangan. Ada sesuatu yang hilang dalam hidup. Allah ruginya lah. Ruginya. Walaupun tak sempat di masjid, buat di rumah. Tak nak tinggalkan tarawih, walaupun sunnah, walaupun sekali. Kalau tidak sembahyang di masjid, mungkin di rumah. Kalau tidak awal, mungkin nanti malam, mungkin sebelum subuh. Rugi rasanya kalau tidak membaca ayat suci Al-Quran, walaupun mungkin hanya 2 muka surat. Ramadan. Rugi rasanya kalau tidak mengeluarkan infak, walaupun 1 sen. Pantang nampak kotak emas. Kira, ini Ramadan. Kecewa sungguh ketika nak ada niat hendak menaja murid dan buka di Masjid Adu Surau, rupanya sudah tidak ada hari yang kosong. Rugi Allah Akbar. Dah penuh 1 bulan. Nak kemana nak? Tengok. Rugi
menyesal kerana gagal hendak bersedekah. Sifat ini sifat yang baik. Kekalkan walaupun selepas Ramadan. Bahkan Ramadan, tak apa ya. Walaupun banyak peluang untuk bersedekah, kita tak kisah. Walaupun ada masa untuk salat sunnah, kita tak manfaatkan. Walaupun ada masa untuk baca Al-Quran, kita baca Quran. Kalau itulah keadaan kita selepas Ramadan. Saya ulangi sekali. Kita rugi. Bukan untung. Rugi. Apalagi bila sikap itu berpanjangan hingga 11 bulan. Menunggu lagi Ramadan. Apa kita fikir Allah hanya mau menerima amal hambanya pada bulan Ramadan sahaja? Kan tidak. Apa kita fikir Allah hanya mau mengampunkan dosa-dosa hambanya, mau mohon ampun hanya pada bulan Ramadan? Selain Ramadan Allah tak bersedia mengampunkan? Juga tidak. Adakah Allah hanya menyuruh kita rajin menyembahnya, mengingatinya pada bulan Ramadan saja? Pada bulan yang lain Allah tak suruh macam itu? Juga tidak. Istiqomah. Ini penting. Rasul pernah bersabda, "Khairul a'mali adwamuha wa in qalla." Sebaik-baik amalan itu yang berkekalan walaupun sedikit. Sikit tapi berterusan. Itu lebih daripada sekali buat macam narak lepas itu berhenti. Sedikit tapi adwamuha. Istiqomah. Ada konsistensi di situ. Nih, saya ingin peringatkan diri saya sendiri. Adakah begitu ketara perubahan yang ada pada diri ini dalam beribadah, beramal, bersedekah antara pada bulan Ramadan lepas dengan bulan Syawal, bulan Qa'dah, bulan Januari? Kalau perubahannya terlalu ketara, sadarlah, tahulah kita tidak konsisten dalam beribadah. Kita tidak ada istiqomah. Sedangkan istiqomah itu yang macam nilainya lebih tinggi daripada ibadah itu sendiri. Ibadah tak ada istiqomah, ada nilainya tapi rendah. Ibadah disanding dengan istiqomah, nilainya sangat tinggi. Jadi ibadah itu satu hal, istiqomah itu hal yang lain. Dan ganjaran orang yang istiqomah bukan kecil. Kalau bahwa Allah menjanjikan ganjaran besar pada bulan Ramadan, iya. Tapi kan tidak selamanya kita berada pada bulan Ramadan. Saya ulangi, bahwa Allah menjanjikan ganjaran yang besar pada bulan Ramadan bagi siapa yang mengisinya dengan kebaikan, iya, betul. Tapi adakah ganjaran yang besar yang Allah tawarkan kepada hambanya yang beribadah itu hanya pada bulan Ramadan? Tidak. Tapi Allah jangan pada mereka yang mau istiqomah sepanjang hayat. Tidak kenal hari Sabtu ke Ahad ke ini Selasa Khamis Jumat. Tak kenal Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, seterusnya. Berterusan. Mari kita baca ayat istiqomah. Mari kita pelajari ayat yang berkaitan dengan konsistensi beribadah pada Allah Subhanahu wa taala walaupun kita tidak lagi berada pada bulan barokah. Ya. Jamaah sekalian, tolong dilihat firman Allah Subhanahu wa taala
Di dalam surah Fussilat. Surah Fussilat. Ya, dibuka Al-Qur'annya. Surah Fussilat. Surah Fussilat ini surah yang ke-41. Ya. Ayat yang ke-30 dan 31. Surah Fussilat, surah 41, ayat 30 dan 31. Ini ayat tentang istiqomah. Dan bila cerita tentang istiqomah, tak ada kena-mengena dengan Ramadan kah, Syawal kah, Dzulqa'dah ke, hari Jumaat ke, hari Taipusam ke, hari Raya ke, awal Muharram ke, Dipawali ke, tak ada kena-mengena. Istiqomah tidak kenal hari apa, tidak kenal bulan apa, tidak kenal minggu apa. Karena istiqomah ini kaitan dengan selagi kita masih bernafas. Ketika kita tarik nafas, kita hembuskan nafas. Kita mesti punya sikap istiqomah dalam beribadah. Baik. Inilah jelas janji Allah Subhanahu wa taala yang Allah tawarkan kepada mereka yang mampu dan mau istiqomah dalam menjalani kehidupan sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم Walakum fiha ma tatta'un. Fussilat 30-31. Innal ladina, sesungguhnya orang-orang yang qalu, mereka berkata. Di sini maknanya berkeyakinan ya. Qalu bukan sekadar berucap. Tapi apa diucapkan itu diyakini dalam hati, kemudian dibuktikan oleh amalan. Kalau itu berkeyakinan. Sesungguhnya orang-orang mereka berkata, yakni mengucapkan berkeyakinan, Rabbunallah, Tuhan kami adalah Allah. Makna orang ini telah mengucapkan kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Dia sudah punya komitmen bahwa Tuhan yang dia yakini satu-satunya yang berhak disembah menjadi makhluknya hanya dia Allah. Karena dia mengucap syahadah, maknanya dia sudah punya komitmen.
Dan dia komited dengan ucapannya ini. Kalau baru ngucap itu namanya mukmin. Mukmin ya iman komitmen itu. Kan belum buat. Begitu mengucapkan kalimat syahadah, tentulah ujian silih berganti. Ujian hidup silih berganti, mungkin susah, mungkin senang, kawan karib yang dekat dia akan lari, menjauh. Ramai orang yang mengejek. Daripada senang jadi susah, daripada untung banyak jadi rugi. Diberita dapat jabatan yang tinggi akhirnya dibuang kerja, macam-macam lah ujian. Dan tawaran macam-macam. Aku boleh tolong awak karena awak susah. Dan aku boleh tolong awak kalau awak mau senang. Tapi ingat, awak kena buat ini, kena buat itu. Malangnya yang disuruh kita buat itu, yang disuruh dia buat itu, benda yang bercanggah dengan syariah. Bercanggah dengan ucapannya, yang ucapkan, asyhadu alla ilaha illallah. Mana boleh, tak boleh. Tak apalah, aku lebih rela, bahasa tegasnya, aku lebih rela miskin. Asal tidak kehilangan asyhadu alla ilaha illallah. Daripada engkau jadikan kaya. Bukan jadi kaya, tapi aku terpaksa menjual asyhadu alla ilaha illallah. Tsumastaqamu. Kemudian dia istiqomah. Inilah nama istiqomah. Dalam bab akidah. Nanti ada penjelasannya. Orang yang mukmin kemudian istiqomah dengan imannya. Atau orang yang beribadah lalu beristiqomah dengan ibadahnya. Orang yang melakukan amal soleh dan kemudian istiqomah terus beramal soleh. Orang yang bersedekah lalu beristiqomah dengan sedekahnya. Tak kiralah susah ke senang ke, tetap terus ia bersedekah. Walaupun kadar sedekahnya mungkin tidak sama. Masa dia senang, sedekahnya banyak. Masa ia susah, sikit. Masa ada waktu dan sehat, sholat malamnya, sholat sunnah malamnya, banyak rakaat. Lama pula. Tapi karena dalam keadaan tak sehat, ya mungkin sholat malamnya 2 rakaat, 4 rakaat. Tempoh hari masa banyak, lapang, sehat, baca Qur'annya, Masya Allah, sekali baca 1 juzuk. Kalau 1 hari 3 kali baca, 3 juzuk. Ya, sekarang mungkin mata tak begitu nampak, apalah, baca juga. Walaupun mungkin hanya 3 muka surat. Tapi berterusan. Tsumastaqamu. Istiqomah. Kalau akidahnya istiqomah. Dalam keadaan apapun tak akan menjual belikan akidahnya. Sanggup menghadapi apapun risiko. Bila telah beribadah kepada Allah, melakukan amal sunat, istiqomah. Kalau Ramadan dia telah membiasakan dirinya tadarus, teruskan tadarusnya. Bila Ramadan telah membiasakan sholat malam, sholat tarawih, teruskan. Bila pada bulan Ramadan biasakan waktu bangun awal sebelum subuh, teruskan itu. Kalau pada bulan Ramadan dia sanggup menjaga ucapannya. Tak mau berkata bohong, bercakap mengarut, burak tak tahu pasal. Maknanya hemat, memperhemat perkataan. Jimat. Teruskan sikap itu di luar Ramadan. Tidak bercakap kecuali yang benar. Nah, inilah istiqomah itu. Apa ganjarannya? Tengok. Tatanazzalu alaihimul malaikah. 1. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat turun. Bukan sekali, tapi banyak kali. Turun banyak kali. Mungkin pagi turun, petang turun, turun, Sabtu turun, Khamis turun, Jum'ah.
Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Ogos, September, turun banyak kali turun. Karena yang istiqomah kan ramai. Yaitu tatanazzalu, ada double tak. Kalau Lailatul Qadar, tanazzalul malaika, karena turunnya malaikat Ram itu hanya sekali setahun. Sekali satu tahun pada Lailatul Qadar. Sebab itu tanazzalu, taknya hanya satu. Ini taknya dua, tatanazzalu. Mana malaikat, hari ini ada orang yang iman dan istiqomah. Hari ini ada ibadah dan istiqomah, turun. Tengok tu. Dan turunnya apa? Alaihim, bukan ilaihim. Allahu Akbar wa ilaihim. Allahu Akbar wa ilaihim. Turun Allah, bukan ilah ya. Bermakna apa? Turun menghadap, menemui, menjumpai. Bahasa saya, bertamu. Malaikat-malaikat ini diutus oleh Allah. Bahasa kita lah, bahasa Melayunya. Malaikat ini berkenan mencemar duli. Bertamu, berkunjung kepada orang yang istiqomah ini dalam ibadah ini. Bayangkan. Karena orang ini berjaya. Ibarat orang lah kata terpilih menang dalam pilihan raya, banyak tetamunya, orang datang ucapan tahniah. Baru latihnya apa? Ramai orang tahniah, semua mengaku kawan dia. Karena dinilai berjaya oleh Allah, malaikat yang suruh oleh Allah untuk berkunjung, bertamu pada orang yang istimewa ini. Dan mereka malaikat datang ini bukan dengan tangan kosong. Tak, tapi bawa oleh-oleh, bawa hadiah. Apa hadiah yang malaikat bawa untuk menjumpai orang yang istiqomah dalam beribadah ini? Hadiah yang dibawa pertama, alla takhafu. Allah perintahkan malaikat untuk beritahu pada orang ini, alla takhafu. Jangan kamu takut. Allahu Akbar. Jangan kamu takut. Yang kedua, wala tahzanu. Jangan kamu bersedih. Jamaah, jangan kita anggap remeh hadiah malaikat ini. Hadiah malaikat. Ingat ya, kalau kita baca Al-Quran dan Allah cerita, ayat itu cerita tentang nikmat-nikmat syurga yang Allah sediakan bagi penghuninya. Salah satu nikmat besar yang Allah sediakan bagi penghuni surga apa? La khaufun alaihim wala hum yahzanun. Mereka bebas daripada rasa takut dan mereka bebas dari rasa sedih. Ini nikmat batiniah yang paling besar jemaah sekalian. So orang yang istiqamah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala tidak ditimpa dua musibah ini. Tidak ada rasa takut dan tidak ada kesedihan. Bagaimana dia tak takut? Bagaimana takut? Karena dia hanya punya Allah, bersandar pada Allah. Ada ulama tasawuf kata begini yang sebenarnya. Man khafallah akhafahullahu kullu syai'. Sesiapa sahaja yang takut hanya kepada Allah. Saya ulangi. Siapa saja yang takut hanya kepada Allah, Allah akan jadikan seluruh ciptaannya takut kepada orang itu. Hebat. Siapa saja yang takut pada Allah saja, katalah kita takut pada Allah saja. Allah suruh kita buat apa orang kata tak kisah. Allah suruh tinggal kita tinggal apa orang kata. Allah suruh tinggalkan kita tinggal walaupun mungkin kalau kita rugi sekian-sekian. Saya hanya takut pada Allah. Kalau itu yang dipegang oleh seorang, apa kata ulama tasawuf?
Allah akan jadikan seluruh ciptaannya takut kepada orang ini. Jangankan manusia, iblis pun takut. Kenapa setan takut pada Umar? Ya, karena tidak ada yang ditakuti Umar bin Khattab kecuali Allah. Umar tak kisah apa kata orang. Umar hanya apa kata Allah. Allah suka tak suka. Allah murka tak murka. Setan takut. Pertama, jangan takut. Jangan sedih. Jangan sedih. Bukankah kalau orang sudah dibebaskan dari takut dan sedih, itu maknanya ahli surga lah tuh. Nak mati semua orang takut, tapi orang jangan takut. Masa depanmu dah terjamin. Orang nak mati ingat dunia yang nak ditinggalkan sedih. Tengok rumahnya, tengok keluarga, tengok diri sedih. Malaikat datang diutus oleh Allah, jangan kamu sedihkan dunia kamu. Kamu tak layak untuk bersedih meninggalkan dunia. Karena dengan sebab kamu meninggal dunia kamu akan berehat. Dan kamu tidak perlu takut menghadapi masa depan kamu di alam barzil akhirat. Kerana tempat kamu dah terjamin. Dinampakkan ganjaran-ganjaran yang Allah janjikan kepada orang itu. Dah dua ya. Jangan takut, jangan sedih. Yang ketiga apa? Bila orang itu dah dibebaskan dari rasa takut dan dari rasa sedih. Yang ketiga, wa abshiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Dan bergembiralah kamu dengan surga yang kamu dijanjikan. Orang seperti kamu, wahai hamba Allah yang istiqomah, tak patut takut, tak patut sedih. Orang seperti kamu berhak gembira dengan surga. Dan ini kabar gembira yang disahkan oleh malaikat atas perintah Allah. Coba, mana yang membahagiakan sesuatu yang boleh membahagiakan seseorang melebihi daripada berita seperti ini? Allahu Akbar. Budak nak ambil SPM, mak bapak kawankan, temankan, cikgu teman. Kalau jangan takut nak, jangan sidang, takut berani, kamu boleh buat nak. Oh, budak macam peloleh, macam dapat motivasi daripada orang tua cikgu. Wah, berani masuk. Itu nak menghadapi peperiksaan takut, orang tuanya bagi motivasi, hilang rasa takut. Ini tidak. Yang bagi motivasi untuk menghilangkan takut bukan manusia, tapi malaikat atas perintah Allah. Tak cukup dengan tiga itu. Apa kata malaikat yang bertamu kepada orang istiqomah tadi? Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kami ini para malaikat itulah atas perintah Allah, adalah pelindung-pelindung kamu, pendamping-pendamping kamu. Bahasa awamnya, kami bodyguard kamu. Kami akan sentiasa mengawal kamu, bodyguard kamu, pengiring kamu, pelindung kamu. Fil hayati dunia, dalam kehidupan dunia. Selagi kamu istiqomah, katalah umur kamu mulai istiqomah 40 tahun. Ajal kamu akan menjemput kamu umur 60 tahun. 20 tahun aku akan sentiasa kawal kamu. Kata malaikat, kemuliaan yang Allah berikan, diberi karomah, dikawal oleh malaikat, bodyguard-nya malaikat. Di akhirat malaikat pun menemaninya. Menurut keyakinan kita sebagai ahli sunnah jamaah sekalian, kan kita ini dahulu dalam kisah Adam di surga, kan ada 3 watak utama. Dalam drama klasik surga itulah, kami belajar dahulu, sebenarnya drama kosmik, drama kosmos tertua.
Kisah Adam semasa di surga. Itu kan ada 3 pelakon utama. Pertama, malaikat. Kedua, jin. Di situ diwakili iblis. Dan ketiga, Adam, manusia. Kan 3 itu pelakon utamanya. Malaikat disuruh sujud oleh Allah pada Adam. Dihormat, patuh. Iblis degil. Gitu kan. Jadi kita melihat itu. Oh, malaikat ini makhluk yang Allah sentiasa patuhlah. Iblis pula menentang, melawan, memusuhi. Memusuhi. Kita di tengah-tengah itu pengajaran bagi kita. Iblis rupanya sentiasa memusuhi. Kalau dalam berdrama lah, iblis ini memegang peranan dia, watak dia, yakni antagonistik. Iblis ini melakukan peran watak antagonistik. Sementara malaikat yakni protagonis. Kita di tengah, dan tahu tak yang sekarang menurut fahaman kita, berdasarkan kitab yang diajukan oleh ulama, contoh Talbisul Iblis boleh lihat di sanalah, atau Wiqayatul Insan min Jin wa Syaitan. Tempat di mana ada malaikat, setan, iblis tak ada. Dia lari. Bila malaikat pergi, iblis datang. Jadi iblis dan malaikat ini, setan malaikat tidak mau berkumpul di satu tempat pada masa yang sama. Tak boleh. Ketika orang itu didampingi oleh malaikat, setan semua berjauhan. Tapi bila orang itu sudah ditinggal oleh malaikat, setan datang. Itu keyakinan kita. Ingat ketika dalam hadis sahih, ketika Abu Bakar duduk bersama Nabi dekat dengan Kaabah, tiba-tiba ada orang memaki-maki Abu Bakar. Abu Bakar diam saja. Abu Bakar diam, dimaki-maki. Nabi senyum melihat Abu Bakar diam dimaki-maki orang. Tapi setelah Abu Bakar panas, tak sabar, hilang sabar lah. Dibalasnya makian orang tu yang tak tentu pasal, tanpa sebab musabab itu, dimaki baliklah. Ya, maki mestilah perkataan yang kotor-kotor yang keluar. Melihat dan mendengar Abu Bakar membalas makian orang tu, Nabi pun pergi meninggalkan Abu Bakar dengan wajah macam kecewa. Abu Bakar pelik, dikejutnya Nabi. Lalu tanya, ya Rasul, aku tengok masa aku dimaki-maki dan aku diam, engkau berseri-seri wajah engkau gembira. Tapi bila aku jawab balik makian, kau tinggalan aku dan nampak macam kecewa, sedih apa pasal? Apa jawab Nabi? Hadis sahih ya sekalian. Oh ya Abu Bakar, masa kamu dimaki-maki dengan ucapan yang kotor-kotor oleh orang lain, kamu diam, aku gembira karena aku melihat Allah perintahkan ramai malaikat membela kamu. Membela kamu, beri pada kamu, membalas cacian orang itu bagi pihak kamu. Aku sebagai sahabatmu pasti banggalah punya sahabat dibela oleh malaikat. Ya, cacian orang itu kamu dibalas oleh malaikat. Malaikat membela kamu. Aku gembira. Tapi ketika kamu balas balik cacian orang itu, malaikat pergilah. Malaikat pergi. Melihat malaikat pergi meninggal kamu, aku sedih. Tengok. Di situ sudah setan banyak. Tempat di mana di situ ada setan, malaikat tak ada. Malaikat dan setan tidak mau berada di tempat yang sama dalam satu masa. Nah, dalam ayat ini, Allah beritahu kita jaminan Allah kepada orang istiqomah, malaikat akan sentiasa menjadi pengawalnya, pendampingnya, bodyguardnya. Jika ia menjadi menteri, bodyguardnya malaikat, sehingga kuat pendiriannya sebagai orang mukmin yang dia takuti hanya Allah. Tak akan menipu, tak akan kotor, tak akan khianat. Amanah.
Dia tidak akan mengambil kecuali apa yang di haknya. Dia tak akan menerima kecuali dia jadi haknya. Dikawal malaikat, setan gagal mengganggunya. Jadi peniaga, Masya Allah lurus. Malaikat ikut pendampingnya. Jadi pekebun, jadi cikgu, jadi apa sajalah di dunia. Setan geleng-geleng kepala tengok orang seperti ini. Itu orang istiqomah. Jadi di dunia bodyguard-nya pun malaikat. Malaikat itu juga memberi jaminan, aku juga akan menyempurnakan kamu di akhirat. Allahu Akbar. Itulah istiqomah. Balasan istiqomah. Sangat besar. Alhamdulillah mungkin 1 bulan Ramadan, kita banyak telah berjaya menanamkan istiqomah dalam beribadah. Contoh, setiap harinya berpuasa. Tak kiralah penat ke, kerja ke, cuti ke, panas ke, hujan ke. Puasa juga, istiqomah tu. Malamnya mesti pergi tarawih. Macam juga tarawih lah. Walaupun hanya 8 rakaat. Siangnya atau petang atau malamnya mesti baca Quran. Mesti sedekah. Istiqomah. Dikawal malaikat. Tengah puasa nak jadi peniaga, tak berani nak menipu. Rugi aku puasa nak menipu pula. Walaupun untung sikit. Tak berani. Apa artinya dia sanggup tak makan, tak minum benda yang halal kerana takut Allah. Tapi menipu tak takut. Kan sia-sia. Nah, 1 bulan Ramadan kita dilatih untuk istiqomah. Dan sedikit banyak kita berjaya. Diharapkan lepas Ramadan itu istiqomah itu berterusan. Agar malaikat yang sepanjang Ramadan mungkinlah telah bersudi mencemar duli menemani kita, mengawal kehidupan kita, tutur kata kita, Allahu Akbar. Sehingga hati rasa tenang, hati rasa seronok, duduk iktikaf. Rasanya seronok baca Al-Quran. Rasanya seronok lama-lama zikir. Ya itu kan karena malaikat dekat dengan kita ya sekalian. Rasanya malas sekali nak jalan-jalan tak tahu pasar, cuci mata mamanya. Malas. Nak borak yang bukan-bukan pun tak berani. Puasalah. Elok kita zikir. Elok kita syahadah. Itu karena pendamping kita waktu tu malaikat. Tak tahulah malaikat berapa orang. Wallahu alam. Jauh ke dekat. Wallahu alam. Kalau istiqomahnya makin tinggi, ya pengawalnya ramai. Akrab pula. Lalu kalau istiqomahnya hanya sikit-sikit, ya mungkin tak ramai lah. Dan itu menjauh-jauh lah. Nah, kejayaan kita menanamkan istiqomah sepanjang Ramadan ini hendaklah kita jadikan modal untuk kita teruskan pada bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah hingga Ramadan depan. Itulah maksud istiqomah di sini. Ibaratnya kita nak buat rumah, alhamdulillah, foundation kita sudah siap. Ya, sudah dikorek, sudah buat foundation, sudah ini. Teruskanlah. Habis macam mana? Yalah, tak siap lagi, dah habis pula. Sambunglah. Teruskanlah buat dindingnya, terusnya sampailah siap. Ini tidak. Buat foundation saja, korek. Allah. Habis pula. Tunggulah 1 tahun. Tahun depan buat lagi foundation lagi. Sampai bila bangunan rumah tu nak berdiri. Kalau asyik korek nak buat foundation saja. Baru korek lubang, masukkan kemudian masukkan benih. Benih pula dikambus, kemudian disiram, dibaja. Allah, dah habis pula. Ada istiqomah tu. Korek lubang. Lepas korek, masukkan benih. Kan istiqomah tu. Pasal anak arahkan pokok besar dan berbuah di sini. Teruskanlah. Oh, terus ni disimpan ini potong sampai nanti berbuah.
Ini tidak hanya korek-korek kemudian Allah dah habis pula waktunya. Tak apalah. Tak boleh. Minggu depan korek lagi. Bila nak dapat hasil? Bila nak dapat hasil? Itulah. Kalau istiqomah tak diteruskan, ibaratnya nak buat bangunan, hanya korek foundation, tak siap, itu ya. Nanti tahun depan korek lagi. Walhal, Masya Allah, ya mas kalian. Ganjaran yang Allah sediakan bukan calang alang-alang pahala. Dan ini bukan hanya Ramadan saja. Bukan. Ramadan mungkin salah satu bulan yang paling mudah kita mengamalkan, menyampaikan istiqomah. Mungkin, betul. Tapi bukan hanya Ramadan saja. Teruskan. Iyalah. Hari itu saya lepas Isya, tarawih, lepas itu, sekarang saya pun yang kena sembahyang juga lah. Mana boleh sembahyang Isya aja. Witir juga lah. Harus saya baca Quran. Ya, saya mesti sambung baca Quran. Sama. Sehingga aktiviti itu berterusan. Inilah yang saya maksudkan tadi. Konsistensi ibadah. Dalam ibadah ya, bukan dalam yang maksiat. Yang maksiat tidak boleh. Yang maksiat tidak boleh. Rasul SAW pun, jamaah sekalian, di dalam Sahih Muslim, hadis Sahih riwayat Muslim, daripada Sufyan bin Abdullah At-Taqafi. Sufyan bin Abdullah At-Taqafi. Dia datang, dia pergi jumpa Nabi, lalu bertanya, Ya Rasulullah, kulli fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairah. Ya Rasulullah, tolonglah beritahu aku. Beritahu aku, ajarkan kepada aku, katakan kepada aku, buatku dalam Islam. Satu ucapan yang tidak ada, yang aku tidak bertanya pada seorang pun selain engkau. Maknanya aku hanya tanya engkau saja Rasulullah SAW. Aku tak tanya pada orang lain. Setelah itu tolong beritahu aku. Apakah ucapan yang aku perlu baca dalam Islam ini? Qala Abu Muawiyah badaka. Dalam Abu Muawiyah ada kalimat badaka. Aku tidak akan bertanya kepada selain engkau selepas engkau. Mana aku hanya ingin tahu daripada engkau saja Rasul. Tolong beritahu apa yang patut aku lakukan dalam Islam ini. Jawab Nabi pendek aja. Qul amantu billah tsumastaqim. Allahu Akbar. Oh begitu. Ya. Ini orang mau masuk Islam nih. Ucapkan aku beriman pada Allah. Mana ucapkan asyhadu alla ilaha illallah. Lepas itu mustaqim. Kamu nak istiqamah. Dah. Kamu jadi mukmin yang baik. Kamu akan masuk surga. Kamu akan dikawal oleh malaikat. Ucapkan la ilallah, kamu nak istiqamah. Hadis Rasulullah SAW. Ya, lawan istiqomah, nah tidak istiqomah lah. Lawan istiqomah mana apa? Tidak istiqomah. Itu lawan dia. Bahasa awamnya, bahasa buraknya, ibadah hangat-hangat tai ayam. Ibadah hangat-hangat tai ayam. Atau ibadah pilih-pilih. Rasa-rasa, ini seronok menyeronokkan, untung, rajin. Rasa mereka, tak nak. Dan ada orang, jadi orang Muslim, dia mukmin, dia ibadah, tapi tidak ada istiqomah. Orang ini masih termasuk orang yang rugi, serugi-ruginya. Ya.
Dia ibadah tapi tak istiqomah. Dia mukmin tapi istiqomah. Tapi lah hangat-hangat ayam sekejap ada, sekejap tak ada. Walaupun namanya mukmin, dia masih rugi serugi-ruginya. Tengok ayatnya. Buka surah Al-Hajj. Surah Al-Hajj ayat 11. Coba lihat. Surah Al-Hajj ayat 11. Surah 22. Surah 22 Al-Hajj ayat 11. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minan nasi man ya'budullaha 'ala haqq. In asabahu khairun itma'anna bih. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasirad dunya wal akhirah. Dzalika huwal khusranul mubin. Al-Hajj ayat 11, perhatikan betul-betul. Ayat ini luas cakupannya ya. Makna ayat ini mencakupi banyak golongan manusia. Allah kata apa? Wa minan nas, dan ada sebagian manusia. Ada. Bukan tak ada, Allah yang kata ada sebagian manusia yang apa? Man, orang yang ya'budullah, menyembah Allah. Yang disembah Allah, beribadah. Mengakui Allah adalah Tuhannya. Mengakui bahwa Allah saja yang berhak disembah. Tapi menyembah macam mana? Ala harfin. Di atas tepi. Kata orang, atas pago. Sebanyak atas pago. Nak masuk dalam sangat pun tak mau. Nak keluar pun tak nak. Pago. Tepi-tepi. Apa contohnya? Orang ibadah pada Allah ini tepi-tepi. Yang siap ada, siap tak ada itulah. Siap ada, siap tak ada. Rasa senang ada. Rasa menguntungkan, senang. Rasa merugikan, tinggal. Rasa Islam ini memberikan dia keuntungan. Wah, Islam, saya cinta Islam, saya cinta Islam. Rasa-rasa peraturan Islam ini merugikannya, wah, tak suka lain. Ini bukan Islam. Ini tak sesuai langsung dengan zaman moden. Ada orang macam tu. Menyembah Allah, mengakui Allah sebagai Tuhannya dan menyembah Allah. Tapi fa'in asobahu khairun, apa tanda orang yang seperti ini? Fa'in asobahu khairun, maka jika menimpa akan orang itu kebaikan, dia dapat kenikmatan, dia sehat, niaga untung banyak, anak berjaya semuanya, kan? Tak ada apa-apa hajat yang tidak terlaksana, tak ada cita-cita yang tak tercapai, karier sentiasa meningkat umpamanya, kan? Apa diusahakan semuanya sukses. Itma'an nabi, wah, hatinya tenang, bihi, karenanya. Bihi karenanya, nya apa nih? Nya Allah lah. Seronok jadi orang Islam, saya seronok banyak. Maklumlah, dia senang. Merasa Allah mendengarkan doanya, seronok dia. Merasakan bahwa Allah tunaikan hajatnya, seronok. Seronok jadi orang Islam. Tapi wa in asobathu fitnatun, dan bila menimpa akan dia ujian. Dahulu sehat, sekarang sakit, tak sembuh-sembuh. Dahulu untung banyak,
Sekarang rugi banyak. Bahkan hampir bankrupt. Tak tahu macam mana nak pulihkan semula usahanya. Dahulu carrier, naik. Kenapa pasal macam tersekat? Bahkan ada berita suatu hari akan dibuang kerja. Wah, masalah itu, masalah ini, masalah itu. Macam-macam lah. Inqalaba ala wajhi. Ya, inqalaba itu berbalik. Kalau asalnya menghadap ke depan, inqalaba itu pusing ke belakang. Itu namanya inqalaba. Kalau asalnya pergi ke sebelah kanan, inqalaba pergi ke sebelah kiri. Jadi berbalik. Balik. Dulu rajin baca Al-Quran. Dengan sebab baca Al-Quran inilah agaknya ya saya jadi untung banyak sebab saya baca ayat ini. Ustaz kata kalau baca ini akan melihat ini, saya baca. Sekarang baca ayat yang sama yang dulu dia yakini bila baca surah itu, usahanya berjaya. Doanya dikabulkan. Rezekinya melimpah-limpah. Perniagaannya lancar. Carrier dia naik. Lalu diamalkan ayat itu. Baca. Seronok baca. Ayat yang sama, surah yang sama dibaca. Tapi kenapa rezeki makin susah? Niaga makin rugi. Carrier makin merosot. Cerita doa macam tadi. Ayat sama. Lama-lama, nampaknya ni surah ini dah tak guna ni. Nampaknya baca ke tak baca Al-Quran serupa gitu. Sia-sia aku sembahyang tiap malam. Dah mula macam tu lah. Sia-sia. Kalau sembahyang pun macam ni juga keadaannya, buat apa aku sembahyang? Kalau baca Al-Quran pun keadaan aku macam ni, buat apa aku baca Al-Quran? Inqalaba. Tiba-tiba dia bukan dalam keadaan susah, bukan malah makin meningkatkan usahanya untuk mendekat kepada Allah, tapi malah berbalik. Wa'iyadzubillah. Orang yang beramal macam ini, yang tak ada istiqomah ini, hanya merasa Allah menyayanginya bila ia sihat, ia kaya, ia senang, tapi tak merasa Allah menyayanginya ketika ia susah. Jadi sayang pada Allah ni, tengoklah. Gantunglah. Kalau saya rasa saya dalam keadaan senang, ini Allah sayang. Kalau susah, ini Allah tak sayang. Kalau macam itulah cara menyayangi Allah. Cara mandiri kepada Allah. Walaupun orang yang termasuk orang yang pernah menyayangi Allah dalam keadaan senang. Apa Allah kata? Khosirad dunya wal akhirah. Wa'iyadzubillah. Dunia rugi, akhirat rugi. Tengok. Seorang yang rugi dunia rugi akhirat bukan orang kafir sahaja, bukan. Orang kafir jelaslah dunia rugi, akhirat pun rugi, itu jelas. Tapi rupa-rupanya dunia rugi, akhirat rugi juga orang yang macam tak ada istiqomah. Alhamdulillah. Dzalika huwal khusranul mubin. Itulah kerugian yang nyata. Tengok, khusran ada alif nun kan? Alif nun jamaah sekalian itu membawa makna kesempurnaan. Maknanya kerugian yang paling sempurna. Mubin yang paling nyata. Okeylah. Ada, kalau dalam tafsir jamaah sekalian, ayat ini merujuk pada orang munafik. Betul. Tak salah. Ya, memang begitu surah siapa munafik. Kalau kita tunjukkan kita dengan golongan, ini golongan apa nih? Mukmin ke, kafir ke, munafik? Jawabannya munafik. Betul. Tapi kalau kita kaitkan dengan sifat, bukan kategori manusia ya, kategori bukan kategori mukmin ke, kafir ke, ataupun munafik ke, tapi kategori sifat. Ini adalah sifat orang yang tak ada istiqomah.
Saya itu sangat lagi rugi kita bila kita ada sekolah sedangkan kita sudah berjaya meletakkan asas foundation istimewa sepanjang Ramadan, tapi selepasnya pula lain pula. Bila kita tidak mampu mengekalkan momentum ini, kan? Momentum Ramadan pula tiba hilang, entah kemana. Suasana, keberkatan, kemeriahan, nur Ramadan itu hilang. Kalaupun ia hilang di masjidnya Mas Kiran, jangan hilang di rumah kita. Oke, mungkin masjid sudah sudah habis, tak ada aktiviti lagi macam Ramadan, mungkin. Tapi paling tidak diri kita dan rumah kita yang telah khatam banyak kali Ramadan sekali, teruskan. Terus, walaupun sehari berapa muka surat. Yang sudah dahulu mengamalkan sebagai sunnah, teruskan. Teruskan. Rugi rasanya. Setelah 1 bulan, ada malaikat yang berkenan mencemar duli, mengawal kita, jadi bodyguard kita. Tiba-tiba kita sendiri yang membuang dia. Seakan kata, malaikat, sekarang saya tak perlu kamu lah. Pergi aja lah. Allahu Akbar. Ya karena kita sendiri yang tak nak dikawal oleh mereka. Fusilat 30 itu kita sendiri yang membuangnya. Allahu Akbar walillahil hamd. Ini istiqomah. Jadi maksud ayat tadi, qalu rabbunallah sumastaqamu. Orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah dan kemudian istiqomah, ya Mas sekalian, paling tidak ada 5 ya. Paling ada 5 aspek. Siapa? Apa maksud orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah kemudian istiqomah? Itu paling tidak ada 5. 5 aspek. Yang pertama, Tungastama ayat annallaha rabbahum wahdah. Orang yang mengakui Allah itu Tuhannya dan kemudian istiqomah, yakni tidak akan melakukan syirik sedikit pun. Itu kata Abu Bakar. Orang mukmin begitu dia ucapkan la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kemudian istiqomahnya tetap tauhid dan tidak akan melakukan syirik walau sekecil apapun. Selepas itu dia mengucapkan inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wa ardh hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Lepas la ilallah dia kata inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Di rumah, di pejabat, di kedai, di office, di kementerian kalau jadi menteri, dalam negeri atau luar negeri karena ada urusan, tetap inna sholati wa nusuki wa mahyaya lillah wajjahtu wajhana. Itu yang pertama. Aspek yang kedua, makna orang yang berkata qalu rabbunallah tsumastaqamu ai istaqamu ala ta'atihi wa adai faraidihi. yakni orang yang istiqomah mentaati Allah dan melaksanakan perkara-perkara yang ia fardukan. Itu mana kedua. Apa saja yang Allah suruh, jangankan yang fardu, jangankan yang wajib, yang sunat pun dia lakukan. Dan dia lakukan itu tidak mengenal bulan, tidak mengenal hari, tidak mengenal suasana dan keadaan. Sama ada ketika dahulu dia masih jadi orang kampung, sekarang jadi orang bandar. Sama ada ketika dahulu dia masih menjadi rakyat jelata, sekarang jadi pemimpin negara. Tetap saja ia melakukan apa yang Allah suruh, sama ada yang fardu maupun yang sunat. Tidak berubah dalam melaksanakan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua,
Yang ketiga, maksud qalu rabbunallah tsumma istaqamu ay isma ala ikhlasid din wal ilm ilal maut. Istiqomah dalam mengikhlaskan agama. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tengok tu. Istiqomah dan mengikhlaskan agama hingga mati. Tak ada niat lain, tak ada tujuan lain dalam beragama kecuali karena mencari doa Allah. Tolong orang karena Allah. Jumpa orang karena Allah. Apa saja. Ketika ia buat melakukan sesuatu atau meninggalkan sesuatu, tak ada niat lain kecuali mukhlisin, dan berterusan di rumah ke di mana ke di situ kan. Sebab kadang-kadang kan hati manusia ini mudah berbalik-balik ya mas sekalian. Depan orang lain, di belakang orang lain. Sholat di masjid karena ramai orang nampak lain sholatnya. Bila sholat sorang-sorang semacam aja. Bukan begitu. Masa di kampung, dalam negeri okey. Nampaklah identiti muslim-muslimahnya. Tapi kenapa kalau kita berada di luar negeri melancong, kenapa lain pula penampilan dia? So, mana tidak ikhlas lah itu. Istiqomah tak ada lah tu. Beramal masih dipengaruhi oleh tempat dan keadaan. Wah, mentaati Allah itu berada di tidak mengenal tempat, di tempat keadaan. Mau dalam negeri ke, luar negeri ke, di Makkah ke, di luar Makkah, bahkan di negeri komunis sekalipun. Mau di masjid ke, mau di tepi pantai, sama. Kewajiban mentaati Allah itu. Ini istiqomah. Ikhlas. Yang keempat, maksud istaqamu, yakni istaqamu fi af'alihim kama istaqamu fi aqwalihim. Mereka istiqomah dalam perbuatannya sebagaimana mereka istiqomah dalam ucapannya. Yang diucapkan, yang keluar daripada mulutnya masih la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu yang keluar dari mulutnya. Maka perbuatannya pun mesti sama selari dengan yang diucapkan. Ucapannya apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya di Kau ya Allah yang kami sembah. Dan hanya di Kau ya Allah, kepada Engkau ya Allah yang kami mohon pertolongan. Itu yang diucapkan. Istiqomah pula bacanya. Maka perbuatannya pun mesti sama. Seperti mana diucapkan, istiqomah. Ucapannya apa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Istiqomah. Tak pernah tak baca. Maka perbuatannya pun mesti menerjemahkan apa yang diucapkan dan juga istiqomah. Apa yang keluar dari mulutnya yang diucapkan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita semua ini adalah milik Allah. Semua ini milik Allah. Dan semua kita ini adalah akan kembali pada Allah. Maknanya kita ini tak memiliki apa-apa. Tak punya apa-apa. Karena semuanya milik Allah. Jadi jika Allah ambil apa yang ada di tangan kita, kita tidak kehilangan apa-apa dan tidak kehilangan siapa-siapa. Itu ucapan kita dan kita istiqomah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masalahnya, adakah tindakan kita, sikap kita terhadap kehidupan itu sudah selari dengan makna dan filosofi, asrar, rahsia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jika belum, mana kita belum istiqomah. Karena istiqomah di sini mesti menyatu, berjalan seiring sejalan antara yang dikata
dengan yang dikuta. Antara yang diucap dengan yang ucapan dengan tindakan dan perbuatan. Kalau belum serasi, belum sama, belum seisaran, belum ada istiqomah. Dan yang kelima, makna orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudian istiqomah maksudnya istaqamu ala dzalika sirran kamastaqamu jahran. Mereka istiqomah walaupun dalam keadaan sembunyi. Sir. Sebagaimana mereka melakukannya dalam keadaan jahar. Di hadapan orang ramai kita rajin baca Quran. Maklum ada kawan tadarus. Tapi adakah kita masih juga baca Al-Quran walaupun tadarus sudah tidak ada? Kalau kita masih tadarus baca Quran juga walaupun seorang diri, mana kita istiqomah? Adakah kita akan sembahyang sunat malam lepas Aisyah? Sebagaimana kita lakukan ketika ramai-ramai di masjid. Setelah tidak ada lagi ramai-ramai orang nampak, lalu kita buat karena kita seorang di rumah. Kalau tidak buat, mana kita belum istiqomah. Jadi orang istiqomah di bulan itu sama ada di hadapan ramai, orang ramai, atau seorang diri, dalam keadaan nampak atau sembunyi. Perbuatannya sama. Mau ada orang nampak ke, tak ada orang nampak ke, ada orang lihat ke, tak ada orang lihat ke, ada orang tahu, tak ada orang tidak, tak ada, sama ya. Ada orang akui ke, tak akui ke, perbuatannya sama saja. Dia akan tetap melakukan apa yang Allah suruh. Dia tidak ambil pusing. Dia tak ambil pusing, tak peduli. Apa kata manusia? Karena orang yang istiqomah hanya mengutamakan, hanya membandingkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab belum tentu ini muhasabah dari kita ya. Apakah perangai kita? Saya ulangi. Tolong ini yang paling mendalam. Saya ingatkan pada saya sendiri. Apakah perangai kita di hadapan orang ramai yang kita berusaha menampilkan diri, menepati syariat di hadapan orang ramai. Walau kita orang Muslim, pasti kita akan berusaha menampilkan diri kita sebagai orang Muslim di hadapan ramai. Di kampung, di negeri sendiri. Adakah penampilan kita masih seperti itu dan kita berusaha bersungguh-sungguh untuk itu bila kita seorang diri? Atau kita berada di tengah-tengah masalah yang tidak mengenali kita? So, kalau orang ini sudah duduk seorang diri jamaah sekalian, pegang handphone, duduk seorang diri, di depan orang ramai apa yang Quran, baca Quran, baca salat Quran. Apa kita ketika kita megang handphone seorang diri, tak ada orang nampak? Yang kita lakukan terhadap makhluk yang bernama handphone ini masih memberikan kita kebaikan kepada kita atau sebaliknya? Ini istiqomah. Yang kelima ini. Sama amalan kita di hadapan orang ke, di belakang orang ke, dapat orang ramai ke, seorang diri ke, dalam negeri ke, luar negeri ke. Paham ya? So ada 5 makna ayat tadi disebutkan oleh ulama tafsir. Ada 5 perkara, 5 aspek lah. Pertama, yakni istiqomah dalam berakidah. Kedua, istiqomah dalam ketaatan Nabi kepada Allah. Ketiga, istiqomah dalam keikhlasan dalam menjalankan agama Allah. Yang keempatnya, yakni istiqomah, yakni persesuaian keserasian antara ucapan dan perbuatan. Tidak boleh berbeza antara inna sholati wa nusuki dengan tindakannya. Tak boleh berbeza antara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dengan amal perbuatannya. Dan yang kelima, perbuatan orang yang istiqomah sama saja. Penampilannya sama aja.
Allah melihat orang ini sama aja di hadapan orang ke, di belakang orang ke, dalam negeri ke, di luar negeri ke, di tengah orang ramai ke, seorang diri sama aja. Allah tetap menyangka, ya tidak berubah-ubah. Karena beramalnya pada Allah tidak dipengaruhi oleh keadaan dan suasana. Tidak dipengaruhi oleh tempat dan masa. Ya. Sentiasa berusaha menampilkan dirinya sebagai hamba Allah yang sejati. Bila fahaman-fahaman dan ulama tafsir di zaman kita amalkan, dan saya katakan lagi, alhamdulillah kita sudah punya modal. Sedar kita sudah punya modal untuk istiqomah, karena sudah selama 1 bulan kita usahakan. Dasi banyak pasti kita dapat. Tolong diteruskan. Ganjarannya tadi sudah kita pelajari surah Al-Fussilat ayat 31. Bukan sembarang orang yang dapat kemuliaan seperti itu. Itu ganjaran terbesar daripada Allah. Dibebaskan daripada rasa takut dan sedih. Dan itu nikmat surga yang tertinggi itu. Diberitahukan bahwa dia berhak bergembira dengan surga. Mendapat surga. Yang tak kalah pentingnya. Jika ia masih hidup di dunia. Menjalani saki bagi umurnya yang tinggal beberapa tahun. Malaikat dengan senang hati sentiasa mengawalnya, melindunginya, bodyguardnya kemana-mana. Dan seseorang yang sentiasa ditemani malaikat, iblis dan setan tidak ada yang berani mendekatinya. Di akhirat sudah jelas. Mudah-mudahan jamaah sekalian, peringatan ringan pada malam hari ini sengaja saya sampaikan. Ya, sempena pada Ramadan, agar momentum Ramadan ini masih berterusan. Itulah tujuan saya. Khasnya bagi saya, diri saya sendiri, yang masih terus berusaha, belajar dan belajar bagi menuju kesempurnaan hidup. Itu yang mustahak setiap kita. Dan alhamdulillah jika ia memberikan manfaat kepada jamaah sekalian. Itu saja yang saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Yang benar-benar Allah jua, yang silap kalau saya sendiri. Jika diizin Allah kita akan bersyukur pada kesempatan yang lain. Mari kita dengan bacaan tasbih kifarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal asr. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.